Yn ywyd sy'n hannig at gwy Yerusalem. Ys chai e ysgach yn rhawnbydd, ys hos i chi edyn yw'n gyfa y rhaid sy'n canol sy'n rhawnbydd, y rhwyg i gymach, ys chwyd e car dy fwrt lwc malwrt yn yr agyd, ys car i chi'n lwc rhaid yn y hawama. Agus chael eich gael ei niach sy'n mi dat dy iolain tron siawnbw. Agus siogus ge iad y gra rŵr. Nach el esgrif je, heich tau uwr ni ar sian y hwle nasyn e gael ed mo hoese, ach a si se ed uwe fiawboch e gianw ie. Agus chwol yn y hart agartan agus yn esgrif i'n sio, agus fat y giori doi ed y chwth gwbas, Oedd fa iogolor y ywaiw, oedd fa'n slwog ydw ffwn fôr i anu esga y llogysg. Dwi oedd y hannig yn ffesgar chai at y machas y fadda. Awn sy'n fadyn, at sy'n fadda dol siachet, hwnnw gyd y chryf eigi edd cri anu o y ffrefen. Chai un i'ch pedr agos hwrt eir ys. Rappi, siawl. Ha chryfig y fonych yw ydd cthiynach. Agus rhag y ddiasu. Bych cretiw acw an yn gia, gwyd jiffyn ham i y graddif, gebe co y chanys rys y fein sio, bi to chwcal agos e to hilacal i'n fwyth, agos nach bi ffo afarys cria, ach y chrytis gyn tachar yn rwyd y chanys e, heich y ianw ia. Mysyn ham i y graddif, Gepe jane rutan y yr y siw fan yn ŵr ni, cretiw gym ffaisiw fiad, agos heit y ianw ywf. Agos gepe cwnia heisiw siw y gŵr ni, mahyf. Maha rut sy'n bi agyf y nwy niach sy'n bi, sion sge mar ar nahar y hyd nef yr pechgi'n hen ywf si. Ach mae'r yma siw si, Cha fwa y fachas ar nahar y hyr nef yr pechgi yn hen ywf si. Hanna gyd yr eisht gwy Yerusalem, agos at sefa eos y cosioch awn sy'n siampl. Hanna gyd na hart hagartan agos na sgrifichan agos na hawt sydd yn hygi. Agos hwrt at rys. De yn hwyder sy'n hagyd yr sy'n rhan rhwt yn sio i anaf. Nio cofu gwyt yn hwyder sy'n sio yr sy'n sgynianach dwad. Rhaeg ydi eos y iad. Fein chi mysio yw'n chysd ywf sy. Frecar yw mysio agos eisiau mi ywf sy dde yn tŵtr ys y hacam sy sion yn rwydyn sio y ianw. Yn awn o nef no o ywnia y fa bastiach ewn. Frecar yw mi. Agos rhaen at jesbeth na mys cain y gra. Mae chanys sinio o nef, can i eisiau cysiant mahanach doch fetio fe. Ach na canna mig o gynia? Fa iogl yn llwo i oru, oedd fes a dwydw gyme ffa hi gaddiddw y fan yn ioi. Mae'r sy'n rygydd at iasu. Chan i'r ffis ac ein. Agus hwrt iasu rhyw. Cha fwa y gysys mysio gyfse dde yn tŵtr ys y hacamse y sion yn rwydyn sio y ianw.